Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. uMamtshali ke uphezulu kowenzeni ke uthethe yangena nje ekamereni kawenzeni wabembuza uba ufunani ngoba ndiklinile nje apha yintoni. Ethi andiyazazi andikho perfect kodwa nawe susoske ube unonca kum. Ethi wonke umuntu apha ulindele uba mna mandibe perfect uthi yena ke ukhathele ngoku. uMamtshali khange amyeke ke uthe ufanele ukhathala kaloku wena ngulo mntu njalo nje ubhizi uyashawutisa kanti umuntu uza yintoni sisi. Uwenzeni ke uthe ngeke uunderstand wathi uyazibona Sam wathi le imaths endimeleyo wena ke akho nto oyaziyo ngemaths. Wathi uMamtshali no ukhohlwa nje mandazi kwanto ngemaths kakade. Ethi kaloku mna andifani nawe wena umhle ixesha liyakuvumela wena nje iba nesibindi unyamezele eqhubeka nokufunda. Wathi nje eyokugqibela ke ongandenzela yona ke ngumntanam tshintsha izinwele ube mhle ubonakala uba ungumntwana wesikolo. Hayi ke kwenzeni ke bephansi and nje uyamamela uMamtshali and bevuya ke uMamtshali ke emncumele ethi ntombazana good. Lilonke ke uwe ubedinga nje isandla esiqinileyo esifana nesikaMamtshali ukuze abe ngumntana omamelayo. Ukwenza yena usengxakini ke udeliwe umthenca umfuna yonke into le imali nentoni so bedanile ke naye kwenziwa ibuntu bayibo. Lo mama umfuna imali and xa imfuna uthi ke ugela unenhloni uthetha ngoSibongile so xa uSibongile nguye lo ufuna imali uba makuthenga ukutya pha. But wabe sesithi kwalapha kukwenziwa ndiyacela ke mntanam uSibongile angayazi yonke lento lena. Wathi emveni koko xa segqibile wathi wena usisibusiso so uyazazi ba ayikho enye into ayifunayo kukwenza ngaphandle kwemali but ke ukwenza khangamphendula wathi alright kwaphela kanjalo. Nango uMamtshali ebuyisela abasebenzi ifoni zabo ethi hayi abangobantwana noko unothuli ke bethukile ethi hayi bo MamJakes 10 wasibuyisela ngoku. Wathi ke no befuna nje uba bazibuyele ifoni zabo because badala. Kodwa babuyisela ke ngoba ufuna uba search indaba zakwaDlamini. Uthe ke xa ebuza khanitsho banjani abantu bakwaDlamini. uMamvi ubuzile uba ke why ubuza wathi ke na ke hayi ndibuzela nje ukuba nina kudala kaloku nikhona apha. Hayi ke uthuli ke Neli batwela ke bona ke kanti yena uMamvi uye wathi ba right. Uthuli ke utshilo into ba hayi ingxaki apha ibehavior kawewe xa seqala izinto zakhe umama wapha ubanika imali wabe sithi uNeli yo and mama wapha ngulo uhambela phezulu ngathi iPeacock. Hayi wanqanda uMamvi esithi hayi kwanele nguye kani uMamtshali ke wabe sezibuzisa ke ngoGcina ethi ke lo yena omnye kuthiwa nguGci wenza ingathi akazi ngitsho negama lakhe. Hayi ke batsho kuba hayi kaloku lowo uzibona ice queen bathi une pride phofu ke uthula uthi une proud uzixelela uba ke ungumadam kanti soze yabe ngumadam pha. Wemka ke uMamgobhozi onguMamtshali uya kuGcina ke ngoku eyomxelela kuba hey abantu bapha bathi wena uyinto nje ezenza iice queen uyabanda nca umthetho wakhe. Bathi wena ufuna uzenza nomadam ufuna ukuphatha. uGcina uthe hayi leyo ayikho kwiplans zami noVusi into ethi kaka understand le part uba uyi-ice queen kanjani. uMamtshali ke uthe benziwa kukuba nengqondo ezimfitshane batsho yonke into le abantu abanjengabo. Wafuna ke ukwazi ke uba baye bathini ke ngoVusi ke ngoku. Wacula uMamtshali ethi bathe ke bakhe bamforsa ayodropa ubhuti wakhe eXhopho ayobona i-girlfriend yakhe. Bengabelieve ke uGcina etsho ke uMamtshali uba ndimdala kodwa ke uba ndingathethi into endingayivanga noko noba ndimdala kodwa into endiyitshoyo into endiyivileyo ndiyayazi uba bebesithini. So uGcina ke ushiyeke ngulo mntu ke omatshekileyo ke zezi zinto ziphuma kuMamtshali. Azibakayizumjikela nale plan yakhe apha kuMamtshali ngoba kuMamtshali ngokusezakwazi yonke into yaphayana and uyamazi uba akayobhosi yapha ukuthiwa kuthiwa uzenza yona ibhosi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.